và đặc biệt nhất dành cho cô dâu và chú rể ngày tình yêu lên ngôi. Chồng về thích cũng xin theo, qua sông nỉ nước qua đèo nỉ non, yêu nhau tâm tư núi cũng trèo, ngũ lục sông cũng lội thác bát đèo cũng qua. Vâng thưa quý vị, tình yêu với những nỗi nhớ khát khao cháy bỏng đã làm cảm xúc dạt dào và khó tả đã đưa đôi bạn Già Lan và Văn Sinh đến bên nhau. Hai bạn đã tình cờ gặp nhau với chút xao xuyến ban đầu mà không thể ngờ rằng được sự đồng ý của hai bên gia đình và sự nhất trí của chính quyền địa phương, gia đình chúng tôi long trọng tổ chức buổi lễ vu quy cho đôi bạn trẻ. Thay lời cho gia đình, xin cảm ơn quý vị khách quý đã không ngại đường xá xa xôi, bất chấp thời gian vàng ngọc về đây để cùng chung vui và chúc mừng cho gia đình, đặc biệt là cô dâu chú rể. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa mov hab tshua, kev hlub yog ib yaam puav pheej kws peb tuab neeg ntshaw hab xaav tau. Kev hlub ua rua peb ib leeg ncu ib leeg, ua rua peb leeg hlub ib leeg heev ntxiv. Tsi taag le ntawd, txuj kev hlub qawv peb lug nyob ua ke, lug ua ib cuab ib yig. Nub no twb yog txuj kev hlub coj tau Nkauj Nyab Leej xeem Yaaj hab Nraug Vauv Seev xeem Muas ob tug lug sib sau ua txwj ua nkawm. Lub sij hawm dhau lug thaum ob tug sib paub, ob tug txuj kev hlub txhaj le luj hlub heev tuaj. Nub no yog nub kws txuj kev hlub tawg paaj txwj txwv lawm, yog ib nub zoo sab hab lom zem tshaaj plawg rua ob tug. Kính thưa quý vị, hương tình nồng thắm ngất ngây, hòa chung giây phút đắm say đợi chờ. Và không để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, xin mời tất cả quý vị cùng hướng mắt về cánh cổng hạnh phúc để chào đón đôi Tân Lang và Tân Giai Nhân, cô dâu Già Lan Sánh Duyên cùng chú rể Văn Sinh. Xin quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng. Sawv daws mov hab tshua, tam sim no yog lub sij hawm kws tseem ceeb kawg le lawm, yog lub sij hawm kws peb twb tos ntev lug lawm. Thov caw sawv daws txais tos Nkauj Nyab Leej xeem Yaaj hab Nraug Vauv Seev xeem Muas, thov peb txhua tus npuaj tes nrov nrov hab txais tos ob tug. Txuj kev hlub muab piv le lub sij hawm, yog txuj kev zoo sab, yog txuj kev xyiv fab lom zem hab zoo sab kawg nkaus le. Lub sij hawm no Nkauj Nyab Nraug Vauv tes tuav tes, ob tug lub ntsej muag mas luag ntxhi zoo sab tawm tuaj rau peb txhua tus pum. Yog li lub sij hawm no peb txhua leej txhua tus peb npuaj tes nrov nrov hab npaaj sab tos ob tug. Kính thưa quý vị, cô dâu và chú rể của chúng ta họ đang tay trong tay, nhịp nhàng sánh bước bên nhau cùng bước trên bục vinh quang rạng ngời. Thưa quý vị, tìm ra ý nghĩa cuộc đời, tìm ra một nửa tuyệt vời trong ta. Vâng, một lần nữa quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho đôi bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, hiện sinh và phụ mẫu dấu yêu của và vị đại diện hai bên gia đình. Has txug txuj kev hlub hab nam txwv le tsaj ntxwm kws ob tug nam txwv yug hab tu tau ob tug Nkauj Nyab hab Nraug Vauv luj hlub li nuav. Mej yeej paub yuav tsi muaj ib yaam dlaab tsi twg yuav pauj tau nam hab txwv le tsaj ntxwm le. Txuj kev zoo sab nub no yog lug ntawm Nkauj Nyab hab Nraug Vauv, los yog lug ntawm ob tog nam txwv tu hab pub rua ob tug muaj noj muaj haus txhaj le luj hlub. Thov ua tsaug rua nam hab txwv mej txuj kev hlub. Yog li ntawd thov caw nam hab txwv tos ntxhais. Đầu tiên xin trân trọng kính mời thân sinh và phụ mẫu của cô dâu. Xin trân trọng kính mời quý ông Giàng A Nhà và quý bà Sùng Thị Thái cùng trở về sân khấu để ra mắt toàn thể hôn trường ngày hôm nay. Lub sij hawm no tas thov caw nam txwv tos ntxhais Tsaav Nyaj Yaaj hab nam Tsaav Nyaj Yaaj tawm tuaj saum no kom sawv daws tau pum. Sawv daws tau pum.